Kala awui khayuiya otsak kachiva theilaga Saulna ali matakhak eina yanga. 1 Samuel kapi kasang 18, tuizā 15. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur remote kala kaphung district bingwui healthcare facilities wui vang centre na lupā 104.66 crore approve sāhaira. Sambur Raibing Katamnao Longwui education tour khaung 12 vāshunghaira. Worshim kashungda makahaili authorities wui yangsang khami pohaira. Leikhayang athor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringyaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganā ngarumsa. Manipur kaphung district bingwui healthcare facilities wui vang centre na grant lupā 104.66 crore approve sāhaira. Pao hi Chief Minister N Biren Singh na chishat khamina. Chandel, Ukhrul, Jiribam, Senapati kala Tamenglong hikathā kaphung district bingna kashunglāk kahai medical, akhap akhai, CT scans, MRI, ICU services kala super speciality care hikathā hi samphangda healthcare shimli nganaimeida leihaora kaji CM na hānga. Lupā 104.66 crore sanction chi Prime Minister's Development Initiative for North Eastern Region wui azingli mi saikorawui vang ngarai kachā healthcare khuirāmi khavai kasāna da Biren Singh na Twitter li kapishoka. Manipur Chief Secretary li M Toner na kapikhung athishurda sanction chi ngakai katāli Ukhrul wui vang super speciality kala assured speciality healthcare wui vangda lupā 9 crore 41 lakhs 45,850 zangda lei. Remote kala kaphung kapamwui vang khami administrative and financial sanction chi Tamenglong wui vang crore 11 lāng, Senapati wui vang crore 12 lāng, Jiribam wui vang crore 6 lāng kala Chandel wui vang crore 1 lāngda khaitāmihaida lei. State haksang reisang khavai sākhamiwui vang CM N Biren Singh na Prime Minister Narendra Modi, Union Health Minister JP Nadda kala DoNER Minister JM Scindia li ningkashi phongshoka. Sambur Raibing Katamnao Long SRKL wui education tour khaung 12 vāshunghaira. Better Education Builds a Better Nation kajiwui tuikui azingli education tour phase khareli SRKL President kala awui team na achahon tarik 18 eina thuida 21 eina tangda zathaira. Education tour chi khaung 12wui worshimbing, aided LP schools, primary schools kala high schools li visit sāhaira. Katamnaobingwui katam kashili kakatom sāda football, carrom, chess, ludo hikathā hi ngatei khavai votyur ngatateida yaomihaira. Education tour wui report athishurda khaung kaikhava government ojā mapeilala ramna ojā chungmei phāsanglaga headman, SMDC kala youth na thānda khanuithotbingwui vang malung ringlāk eina hotnāda khalei theida ringkaphā ningkhalum phongshoka. Kha khaung chungkhameina headmaster wui azingli chishutme akha khanimang lei. Ram kaikha chiya Yida, Chahong Khunou, Sampui hibingliva school ojā maleithuda katamnaobing wortam masamphangla school mang masaikong eina leikasā theida maringkaphā phongkashok eina ngasoda concerned authorities bing chiya Education Minister, local MLAs, AI, TI, ZEO hibing hina kathākwui lungli yangsangmi khavai SRKL na ngakaohaira. Hi Sampui area mangwui tākhanar sākazi maningla Tangkhul saikorali sākazina kaji hi Long china hānga. Kala Tangkhul luiramli khalei worshimbing chungkhameina hithāda leira kaji theikhuida Ukhrul District kala Kamjong District la maningakha District Headquarters kateili function kasā thāda khaungwui school bingli khiwui vang masārarthu khala kaji SRKL na khangahān sai. Hithāda government wui schools bing function mathāda makasāwui vang ava avāna ramwui eina ayarli vātam khangasak tharan zingkum khawui thingphun luivat kala kharing kharakli hap kakhano kachungkha shokta lei. Aman chungmeikhar tinghaoda naongarāna ningsangda tamngailala chungkhameili matam ngasak khararwui vang khanuithotli sheishi khangasak apong ngasāda lei da Katamnao Long china hānga. Aruila Shambhu Raibing Katamnao Longwui Education Tour Phase kakhaneli khaung 16wui school visit sākhavai ngarānda lei da Education Secretary Themshang Lunglengna pao miraiya. Security kala safety wui vangda TKS na curfew ngavao haira. Ayāwui eina thuida ngazin pung 7:30 eina haophokta ngathor pung 4:30 eina tangda curfew haira jihaira. Curfew alungli mi khaung khavā masāpaimara, essential service, medical emergencies, law enforcement personnel kala authorized individuals bing mangli zatngasakra da TKS na hānga. Curfew atamli leisak, dukan, establishment saikora shungphalungra. Essential service khamibing mang shopaira. Yarui kakazip mamayāmara kajila hāngsanga. Hāngda khalei hili makashurbingli mazamimara, chon khamakānbingli accountable sāngasakra kaji hāngmathin haira. MLA Joy Kishan wui shimli yaruina attack sāda ot ngapon kathui shokhaowa da police li complaint thāsang haira. Janata Dal MLA Khumukcham Joy Kishan Singh wui avavana police complaint thākasang athishurda shim chiwui eina lupā lakh 18 kala lupā 1.5 crore manwui chara chashan khuithuihaowa ji. Otshot chi achahon tarik 16 thang Thangmeiband areas, West Imphal li kashokna da police na confirm sāi. Senior officer na kahāng, yaruina pung 2 shikha MLA wui shimli sākhayang mihaowa. Internally displaced people bingwui vang haimi kasā ot tarākha zakshimān mihaowa da hānga. Complaint athishurda Imphal Police Station li FIR thāsang haira. Otshot zimiksho thang KH Joy Kishan Singh Delhi li shimkhur akhawui medical treatment wui vang kahai rāsāya ji. Yarui china lockers, electronics kala furniture kathā sākhai mihaowa kala air conditioner kathum khuishok khavai sāi, kha chi masākhaithuwa da hānga. Athumna gas cylinders shini khuithuihaowa da hānga. Rot khamarat chili relief camp akhawui volunteers mi akha sāzahaowa ji. Manipur li full time governor makahaiwui vang Congress na makhamayā phongshok haira. Manipur part time governor li phākhamei deserve sāya kaji hāngda CM shoihaira kala Home Minister shoichao shoihaira kaji Congress na hānghaira. Congress kathāna Jairam Ramesh na kahāng, former governor Anusuiya Uikey wui tenure la kachāng 18 makashungmithu kala kakhangakao leilala Prime Minister na khiwui vang Manipur li maungmithu khala ridawui governor la phap matāthuwa da Ramesh na hāngsanga. Achakum Marang tarik 31 wui eina Manipur li full time governor maleimana, leida khalei governor china kasāngkharā Assam li pama. Manipur High Court wui Chief Justice sākhavai Justice D Krishna Kumar li kapangsang haira. Central Sorkar Ministry of Law and Justice na achahon tarik 9 thang Justice D Krishna Kumar li appointment khami notice shokmiya. Manipur wui Chief Justice sākasā Justice Siddharth Mridul aya tarik 91 thangwui eina retire sākahaina. Justice D Krishna Kumar hi Madras High Court li zangsai. Appointment chi Supreme Court Collegium na recommendation khami athishurda kasāna. Jiribamli sāthat kahaibingwui angun khuihaora kaji shimkhurbingwui vang nganingmida khalei Joint Action Committee na mayāhaira. Committee members bingna aya press kazipli athumna sorkar authorities li khararchan sākahai maram pheichitheiya. KH Athouba kala shanao eina naoshinao tharuk zangda innocent civilians sāthat kahai maram sorkarli ngasanhaira ji. JAC minganinbingna mashun kala accountability poda khalei hāngluishita. Committee chiwui Governor Shyam Kumar Mathur na kahāng sorkarna athumli sāmiki kaji tui mihaira. KH Athaubali kapkathat Senior Superintendent of Police Nectar Sanjempam li otpam eina khuishok haira. Two members inquiry committee semlaga investigate sāngasakra. Kala mawon sākahaibing chili sorkar otpam eina ex gratia payment mira kajila mayāhaira ji. Khayon makhalei ruichumnaobingli sāthat kahai makhamayā JAC wui Governor Y Sanjoy Singh na kahāng postmortem examination kuphaira, kathingun chi Silchar Medical College and Hospital wui eina khuishok haora. Chakurathor attack li kazang Kuki-Zo Hmar militants bingli tukhui khavai kala case chi National Investigation Agencies, NIA li mikā khavai JAC na poya. Chimang maningla Hmar Village Volunteers bingli terrorist sāda declare sāmi khavai pohaira. Hmar Village Volunteers bingli unlawful organization maningakha terrorist group na da shini thangwui alungli declare sāmi haora kaji authorities na indicate sāya kajila hāngsanga. Ruichumnao sākathatli makhamayā protest kasāli tukhui kahaibing chilila khi condition kha parla chiho khavai JAC china poya. Kh Athouba kala mawon sākahai civilians bingwui khanaowa rights aja Ningsingkul Jiribamli khuikara da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur remote kala kaphung district bingwui healthcare facilities wui vang Centre na lupā 104.66 crore approve sāhaira. Sambur Raibing Katamnao Longwui education tour khaung 12 vāshung haira. Worshim kashungda makahaili authorities wui yangsang khami pohaira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.